Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 16 kan bulan na Disyembre taon 2023. Liwat ihatod mi sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang tiniripon, pun Lunes sa Good Sabado. Live nito kaming nadadangog sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Idol FM, as in 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa ANN News Official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Ang aran kan bilog ng news team. Ako po sa inyong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, taunan na mga aktibidad, Katakudkan Kamundagan Festival sa Naga, nag-arangkada na ang detalya sa haliki Risa Santos. Mapapasabay ka sa pagkanta asin pagbayle mantang mamamati ng gadaan puon kan holiday season sa makulor asin makinang na Kamundagan Festival sa Plaza Quezon, Naga City, Domingong Banggi. Anom na barangay ang naghadakan sa indang presentasyon sa mass dance competition. Pabunggahan sa kanya-kanyang pakulo. Nag-ikatuluan Barangay Mabolo. Barangay Mabolo. Nagpanduwaan Balatas. Asinangenot ang Bagong Bayan Sur. Alagad gabos na kabalig, gana, hulita kantidad 50,000 hasta 1.5 milyones pesos na asistensya asin proyekto sa barangay ang papremyo. Pigbupunan sa parada kan mga opisyal kan syudad asin 27 barangay. Sa pagsalubong sa Pasko, asin ngunyan na aldaw, opisyalmente, pupunan ang Pasko sa Naga. Kaiba ang mga majorettes asin banda kan mga eskwelahan. Taon-taon ang Kamundagan Festival sa Naga. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, blessing asin pagbubukas kan bagong Naga City General Hospital. Ginibo kang nagtalikod na Martes ang detalya sa haliki Joel Sulina. Petsa 12 kan Disyembre 2023, ginibo na ang blessing asin formal na pagbubukas kang moderno asin mas dakulang Naga City General Hospital na pinanginutan na ni Alcalde Nelson Legacion asin Vice Mayor Nene de Asis. Kaiba ang mga miyembros kang 14th Sangguniang Panglungsod kang Syudad Naga asin ni Hospital Chief Dr. Joseph Sanchez. Sigon kay Dr. Joseph Sanchez, ang nasambit na modernong healthcare facility nakadisenyo ning 200-bed capacity. Sa presente, kaya nakaini ang 30-bed capacity, hulita limitado pa ang manpower asin mga equipments. Nagada, dawa magsobra sa 30 asin sa paglihis ning panahon asin mag-abot na ang mga dagdag na ekipay asin personahes, kaya nakaini ang sagkod sa 95-bed capacity. Nakadesenyo man ini para sa Level 2 Hospital. Alagad sa ngunyan, mapuon muna sa Level 1 Hospital ang nasambit na General Hospital. Guwapay ni nga doon services, arog kang ICU, Neonatal Intensive Care Units, Dialysis Units, High-Risk Units for Pregnant Patients. Igwapaon ning 4 na operating rooms, emergency room na igwang minor operating room asin outpatients. Dangan may subspecialty clinics, siring sa animal bite clinic, adolescent clinic asin nilalauman na magkakaigwapa ng dental clinic. At present, our hospital is 96% completion. So by the end of December will be 100% accomplishment. Now, the total floor area of the hospital is 5,463.
So we have 3 floors in the hospital. So lahat na rooms ng patient is an air condition, lahat na rooms. So I think it's the hospital in the whole region na ang charity ward aircon. So first time in the Bicol region. And also we have digital yung communication, the intercom in place po siya. And also the oxygen is in pipe. Hindi na kailangan may tangke sa loob ng room, but initially we have still the tank, but in the future Inanunsya naman ni Dr. Sanchez na igwa ng license to operate hali sa DOH ang nasambit na bagong General Hospital kan syudad na namumugtak sa Banatas Development Center. I would like to announce that we have already the LTO just 2 o'clock in the afternoon na issuean po tayo ng LTO. So mahirap po magpa-license. So yung impossible naging possible. Sa State of our City report, sinabi man ni Alcalde Nelson Ligason na ang moderno as in state-of-the-art na General Hospital kang Naga ipinatindog kang gobyerno lokal sa tabang ka mga national officials as in offices. Dangan suporta ni Kagawad Dr. Sani Ronyola, ang Committee Chairman on Health kan Sangguniang Panglungsod sa padagos na pangangataman kan salud kan Lambang Nagenyo. Ang satuyang Naga City General Hospital mas dakula, bago, as in modernong ospital para sa mga taga-Naga. Ginibon niya to ini, huling habo tang mautro ang naging eksperyensya takan syudad sa tahaw ka nakaaging COVID-19 pandemic. Kun hain nagkaparano ang gabos niya tong ospital, pribado as in pampubliko, as in mayo ng madumanan ang nagkapira sa satuyang mga kahimanwa. Inidirektang simbagman sa satuyang aspirasyon na ang Naga maging mabaskog na syudad o healthy city. Sa mga masurunod na bulan, bubukasan ta naman po sa satong bagong hospital ang dialysis center. Namataon in serbisyong abot kaya, ang totoo po kayan ang mas gusto ta, libre sa gabos na mga taga-Naga. Sumpay pa kang alkalde, huli man sa tiwala ang Naga City sa mga LGU na binayayaan ng 110 million pesos para man sa implementasyon ng medical assistance to indigent and financially incapacitated patient sa tabang kang ako Bicol Party List. Naging kagtang kita sa mga LGU, in fact, saro kita sa hiling ko sa paborito na LGU, tanatawan po kita nin 110 million pesos para po sa implementasyon kan medical assistance to indigent and financially incapacitated patients. Iniman po ninhuli sa pag-antabay kan ako Bicol Party List. Kaya palakpakan na po ako Bicol Party List, Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalon. Kaya ngunyan, daing untok ang satuyang medical outreach na igwang konsultasyon, bulong, dangan libreng mga laboratory test sa 27 barangay Kanaga. Babalik-balikan niya to ang mga barangay nin magkapirang beses para sa na maibaba ang tabang sa mga sityo, sa mga zona, urog na itong dai makapasiring sa mga hospital o health facility. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, Good Governance Plus, ipigbandera ni Mayor Nelson Ligason sa iyang State of the City report. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. The 69th regular session of the 14th Sangguniang Panglungsod is now issued.
Sa Bagong Balatas Development Center, formal na ginibo ang sesyon regular kan 14th sangguniang panlungsod kanaga Martes na banggi. Ang tutok sa sesyon, si Alcalde Nelson Legacion asinan sa iyang State of the City Report. Laman ang mga akumplisimento kan sa iyang administrasyon sa taon 2023, ipigsentro ini sa inapod na Good Governance Plus, binasehan digdi ang pagiging silag, paninimbagan, piglalaoman asin partisipasyon. Alagad sigun sa alkalde, importanteng elemento sa paggobyerno ang resulta asin pagresponde. Dangan sinaro-saroan mga naginibuhan. Sa lado nin edukasyon, 5 bagong eskwelahan, 80 classroom para sa 13,000 na estudyante ang naimukna. Sa salud, ang bagong tugdok na Naga City General Hospital na opisyal naresibe ang license to operate alas 2 nin hapon bago ang pagpuon kan report. Level 2 ang disenyo para sa 200-bed capacity na ospital ini na ipigdugang sa existido ng primary hospitals, rural health asin super health centers sa syudad. Sa iraruman kan programang Medical Assistance for Indigent Patients, nagpapadagos ang enot na kabtang na kantidad 110 milyones pesos na serbisyo medikal kanaga cares asin ako Bicol Party List. Sa nutrisyon, napataas sa 99.6% ang mga aking nasa tamang timbang, mantang lampas 50% ang ibinawa sa repeated teenage pregnancies. Mga programang paharong pareho kan gobyerno nasyonal asin lokal sa Naga na 16,000 ang mabibinipisyaran. Nagbutwaan ang mga business hubs na nagkukontribuyar sa ekonomiya, ang condominium developments, IT, BPN industry, ang bagong BDC, 4 na commercial areas, ang Naga City Industrial Park na mataong 10,000 na empleyo asin startup industries. Huli man kaini, nagpang-apat ang Naga sa startup Blink ranking sa Pilipinas, ika-19 sa Timog Sirangang Asya. Dahil napabayaan ang agrikultura, na dagmang na paraoma ang nabinipisyaran kan mga training asin loan programs. Dinugangan ang mga ekipahe siring kan dryer, tractor asin rice mill. Siring man sa arte asin kultura na enot na itulod ang Artist Economic Empowerment Program. Napuunan ang cultural mapping asin padagosan urulay sa planong mamuknaan sentro kan Naga bilang Heritage District. Padagos ang pangataman sa kapalibutan. Ang Forest in Our Midst program na igwa ng 70 project sites asinatanuman nin 18,000 na seedlings. Pigahaman man ang ordinansang mataong solusyon sa isyu kan pagputol kahoy sa disenyo kan tinampo na igwang 3-line, pedestrian asin bicycle lanes. Padagosan patrabaho sa Bicol River Esplanade asin People's Park and Recreation Center. Nakaplano naman ang kantidad 200 milyones pesos na cultural center and museum. Sa BDC, pigpo na ang konstruksyon kan modernong Center for Safety and Resiliency. Pinagduunan ni Legacion sa iyang infrastructure philosophy bilang kusog kan ekonomiya at infrastruktura. Dahilan para sunod-sunod na mabisto ang Naga bilang top 1 sa most competitive city sa nasyon poon taon 2021. Nakabali ang 25 priority projects ka Naga sa Regional Development Investment Program kan Bicol Regional Development Council na kantidad total 4.5 billion pisong proyekto. Dagos ibinida ni Legacion ang mga naipasar na ordinansa kan sangguniang panlungsod. Dangan ipiglatag ang mga plano sa mga masunod na taon. Kabali digdian pagbusol kan rehabilitasyon kan Naga City Airport asin pagmantiner kan hababang taripa sa kuryente. Sigun sa ama kan syudad, an anumang plano kan gobyerno, may kamanundangan sa naku na mamate ang resulta, nahihiling ang ginigibo asin nasisimbagan ang pangangaipo kan lambang namamanwaan. Good governance matters, but it matters more kung igwa nin malinaw na vision, kung igwang resultang namamati kan mga namamanwaan, huling igwang nahihiling na performance, asin pagmamaigot, nasimbagan ang mga problema asin angat na inaatubang kan sa tong syudad. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, tauna na Paskuhan sa barangay, nag-arangkada na ang detalyes kayan, haliki Joel Sulina. Pasko na naman sa Naga. Ganyan na panahon ng pagtinautauhan na asin selebrasyon kang Kapaskuhan. Liwat na pinuuna na kan lokal na gobyerno kan Siyudad Naga
ang taunang Paskuhan sa barangay. Bitbit ang amay ng panregalo asin pamasko para sa mga konstituentes kang mga barangay. Pinanginutan ni Mayor Nelson Ligacion asin Vice Mayor Nenny Diasis kay ba ang mga miyembros kang sangguniang panglungsod ang Paskuhan sa barangay asin nagpaabot ning kaugmahan sa mga konstituentes kasabay ng pagbisita dangan simpleng programa kompwesto ning kalantahan asin kumustahan sa barangay. Punal daw ng Miyerkules, hinot na binisita kang grupo ang barangay Kampanikwason asin barangay San Isidro. Dangan sa hapon kan Miyerkules, ang barangay Liboton asin ang mga konstituentes sa barangay Kalawag na anas naging maugma sa naresibing pamasko halis sa lokal na gobyerno. Ngunya na simana sa sa petsa 21 kan Disyembre, isusunod ang iba pang mga barangay kan syudad para sa Paskuhan sa barangay. Katuwang ang mga barangay councils kang syudad, City Social Welfare and Development Office, PDAO, Senior Citizens Affairs Office, asin ng SEPIO. Sigon kay CSWDO Chief Miss Annabel Vargas, mas dakul ngunyan ang maitataong simpleng regalo kang gobyerno lokal kumpara last year. Ini sa kamauutan kang alkalde kang syudad na mamantinir asin pirming maipaabot ang pangangataman asin serbisyo kang gobyerno lokal kang syudad sa mga konstituentes sagkod sa mga barangay, kaya yaon ang siring ng mga programa na padago sa nasa anumang panahon. Siyempre, itong pang Noche Buena na. Kasi sa mga yaon sa patos, yung luncheon meat, tsaka bagas, siyempre, importante ang bagas kasi lalo na ngunyan na mahalo na ang presyo. So, medyo, ang pamatos na ngunyan, medyo pwede ng pang Noche Buena. Labiman ang pasasalamat ni Nanay Anita Marticio kan Barangay San Isidro sa amay ng regalo na sa iyang naresibi halis sa lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligacion. Nagpapasalamat kami lalo na ngunyan na kaipuan managayawan mga bagas. Siyempre ako lang tabang naman sa Samuya na Paskuhan. Para sa Nagang Ngunya, Joel Sunil. Service Contract Agreement, entry kan LTFRB, asin man kan lokal na gobyerno kanaga, permado na. Ang detalyas kayan haliki Risa Sanz. Sa kantidad na 20 pesos kada kilometrong biyahe, madudugangan ang pondo kan mga kooperatiba kan public utility jeepney sa syudad ni Naga. Ini matapos mapirmahan ang Service Contract Agreement entre Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, LGU Naga sa panginot ni Alcalde Nelson Ligacion, Magsaysay Allied Transport Cooperative as in Infinite Solution Services Incorporated kan Lunes. Right now is the excess budget for the 2022 GAA. So this is 699 million nationwide budget. So ito po hindi naman natin masabi na ngayon lang nila ito naramdaman na, no? So ang pagkakaiba lang nito, direkta na ito mismo sa kooperatiba. So dati po kasi ang kasaysayan, assistance to commuters. Opo, ito yung libreng sakay. But with this program, this is a total shift from the scheme na commuter, ngayon lumipat na tayo naman sa co-operator kung saan ito na po ang mga cooperatives na because of the consolidation. Susog sa kasunduan, dudugangan nin 20 pesos ang kada kilometrong biyahe na may maximum na 164 kilometro kada aldaw sa mga traditional jeepney mantang maximum na 182 kilometro sa modernized jeepney. Mabibinipisyaran kaini ang nasa 279 na pampasadang jeep sa Naga. Ay dako lang bagay po. Lalo na mga Christmas. Dako lang tabang, bako lang sumo. Maski sa mga empleyado. Kumbaga, sipig-iisip ko kung paano sa inyo kukuha ng itataong bonus or ano sa at least igwa. May papapagkuhanan ako. Dako lang bagay. Salamat naman. Sana nga tuloy-tuloy. Pag traditional po, 20 pesos per kilometer. Pag modernized po is 26 na pesos per kilometer. So pag traditional po, ang maximum natin is 164 kilometers. Pag modernized naman is 182. Opo. So yung figures na yon, may basihan po yon, which ang technical lang namin ang nag-aral. Sa Bicol, sulamenteng mga syudad ni Naga asin Sorsogon ang nakabali sa nasambit na programa huli sa eksklusibong citywide na biyahe. Madurar ang programa sa laog din 7 hasta 10 aldaw. 7 to 10 days. Short lang po ito because of the excess budget po ito ng GAA 2022. So hopefully,
may sumunod pa nito for the GAA 2023 kung meron pong pondo ang ating. Nagpagirumdum naman ang LTFRB huring plaso na kan consolidation kan mga jeepney sa Irarom kan Modernization Act sa Disyembre 31. Anda ay makakasabay digdi mawawaranin prangkisa asin konsiderado ng kolorum na mahahambang sa maninigong penalidad and kaso madakop na nagbabiyahe. Ito ay siguro sapat ng panahon ang binigay sa ating mga operators na mag-consolidate sila at suportahan itong programa ng gobyerno. Ito po ay para sa kanila. So kaya siguro naman yung sapat na panahon starting 2017 ay 2024 na po next year. So siguro sapat na po ang ibinigay na panahon. So kasi po sa pananaw namin personally sa akin, pag hindi natin ito ipinus, paano na po yung mga sumunod? Para sa Nagangunyan, Riza Santos. One lane kan Kararayan del Rosario Access Road. Naagihan ng unyan kan mga two-wheeled vehicles. Ang detalyas haliki Joel Sulina. Nakaagi na ang mga saradit na behikulo arog kang single motorcycle, trimobile, e-trike, e-bike asin bisikleta. Ang kabangang porsyon kang nasemento ng Del Rosario Kararayan Access Road gikan sa Maharlika Highway pasiring sa Zone 1 kan Del Rosario Sagcod area kang Barangay Kararayan. Petsa 12 kan Disyembre kang aldaw na Martes, alauna ng hapon tinugutan asin binukasan na para makaagi ang mga two-wheeled asin three-wheeled vehicles sa porsyon kang nakongkreto ng half lane kang nasambit na pinapatrabahong tinampo na pigpuunang ipasarado sa mga behikulo para sa pagpuuntulos kana tulong kontratista sa saindang trabaho Oktubre 16, 2023. Marurumduman petsa 16 kutaan na kan Disyembre ipigtalaan ang pagbubukas kang naunang bit na tinampo. Alagad huli sa daipiglalalaumang pag-uran-uran epekto kang shoreline kang nakaliis na mga semana nakaabala ini sa patrabaho kang pribadong kontratista. Kung kaya nilalalaumang antes ang petsa 25 kan Disyembre kumpleto na ang pagsemento kang carriageway o ang parehong lane ka nasambit na tinampo para dagos na ining mabukasan sa bulos kan trapiko asin sa gabos na klase ning behikulo. Mantang binukasan naman sa mga light vehicles ang pigreblaka na tinampo sa Villa Virginia Subdivision na sarukman sa mga tinampo na inaagihan pasiring sa Magsaysay Avenue asin dalan pasiring sa City Hall Complex matapos man ang pirang simanang temporaryong pagsarado digdi para mantaw ng buwelo ang pagpatrabaho. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mientras tanto, mas pinakusog na suporta para sa creative industry. Tigtatrabaho na kan DTI katuwang ang lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalyas kayan haliki Risa Santos. Kan maipasar ang Republic Act No. 11904, July 28, 2022 o an act providing for the development and promotion of the Philippine creative industries, designadong chairperson sa konseho kaini ang Department of Trade and Industry. Kumpesto ang konseho ng 19 miyembro, 10 ex-officio member asin 9 na regular member hali sa pribadong sektor. Para kay DTI Camarines Sur Director J. Ablan, angat ngunyan sa ahensya ang pagpakusog ka na sabing sektor na pigkukonsiderang multi-billion dollar na industriya. Mind you, this is a multi-billion, probably peso or dollar na industry. Kasi when I attended at Cebu, duman sa assembly kang Philippine Creative Industry, would you believe they are already marketing their mga animation products sa Hollywood. And ang mga projects are really billion. Kabali sa creative sector, ang broadcast media sa iba-ibang plataporma, digital interactive media, creative services arugan advertising as in marketing, design, publishing as in print media, performing arts, visual arts, traditional culture expression as in iba pang katakod kaini. So excited kami. And hopefully, sa mga MSMEs na yan sa creative industry, digdi sa Naga, sa Camarines Sur, hold on lang, kasi next year, there will be a lot of things to be done for them.
Ini ang pigpupo na ng trabahuhon kan DTI tangani mabisto ang sektor asin makabilog nin roadmap. Pangapudo ni Ablan sa mga miyembro kan creative sector sa probinsya, magranisa na sa saindang ahensya para makabale sa saindang pigahaman na datos para digdi. Online profiling po ini. One, gusto ming mabisto si Saisita. Pangadua, in terms of population, ano ang pinakadakol? Kasi there are 13 domains na nasa Philippine creative industry. Of course, siya dyan so nagigibong animation, so nagigibong libro, so mga musician, so mga artist, both sa digital and traditional, di ba itong mga artist, itong mga makeup artist, fashion designers, itong mga event hosts, event organizers. So it's really a huge industry. So gusto tang mabisto sila. So I hope they can coordinate directly either with DTI or ito pong mga different negosyo centers na nasa different municipalities. Mantang ginigibo ini, padagos ang ahensya sa pagtukdo sa mga micro, small, and medium enterprise sa paaginin mga MSMEs assembly. Daipa sa nanahaloy kan makipagtabangan ang ahensya sa Bicol Producers and Manufacturers Association of Camarines Sur. May abiso si BPMACS President Seth Aguinillo sa mga miyembro kan MSMEs. It's a collaborative effort. We need to synergistically work together to improve. Kasi the struggle of one replicates the ecosystem. Pero once na nagtatarabangan kita, it has domino effect for the better. Pigrekonusir kan DTI ang tabang kan lambang LGU sa mga programa para sa mga saradit na negosyante. So all the more na ang pagsasabi ko, this is just DTI. What more kung ano ang assistance na pwedeng i-provide kang DOST? What more kung ano pa ang pwedeng i-provide na assistance kang DA? So ngunyan, ang assembly ta is DTI lang. But we're hoping the next year, ang assembly fee would be bigger para i-include na digdi ano pa itong mga ibang good news na pwedeng pakinabangan ka mga MSMEs. Sa Naga, nagkapirang programaan ipinapautob si ringkan pangkabuhayan packages as in business stimulus program na nag-aalokar nin pondo bilang pangkapital na mayong interes. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Mientras tanto, pinakaray na parking area ka Naga City People's Mall pwede na sa mga bihikulo. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Gunya na Sabado, petsa 16 kan Disyembre 2023, bukas na ang bago asin pinag-improve na Naga City People's Mall parking area sa 3rd floor kang nasambit na merkado publiko kan syudad ning Naga. Sigun kay Mepo Chief asin Market Superintendent Mon Florendo, ngunya na nakumpleto na ang pagpatrabaho asin curing period kang pinakaray na market parking area. Bukas na ini sa mga bihikulo, urog na sa mga delivery van o 4-wheel vehicles na igwaning 70 slots asin igwamaning 20 slots para man sa loading and unloading kan mga pampasaherong tricycle, dangan 400 slots para man sa mga motorsiklo. Igwaman ining nakadesignar na mga CCTV camera para man sa seguridad kan parking area. Puon sa Enero 8, 2024, ipapasunod naman ang regulated parking para sa mga 4-wheel vehicles na may charge ng 10 pesos para sa first 2 hours asin dagdag na 5 pesos man sa mga minasunod na oras na pagparka sa NCPM parking area. Ililibre man ang mga motorsiklo asin delivery tricycle kan mga masarood na mapark sa 3rd floor kang NCPM parking area. Sa Ngunyan po dahil in the spirit of Christmas, libre pa. Pero pag January 8, dahil kung pati pigilin kung tapos ng 3 Kings ka yan. Pag January 8, regulated na po, igwa na pong entry fee ang 4-wheel vehicles ng 10 pesos. For the first 2 hours. For succeeding, ano po yan, ng 5 pesos per hour. Same po sa mga light vehicles, sa mga saradit na motor? Po. Ay, sa motor, libre po. Libre? Libre sa motor. Libre tayo. Ngarig mas na po lang makasama. Tricycle yun man siya? Tricycle, libre man sa mga delivery vehicles. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina.
Mientras tanto, groundbreaking ceremony kan itutugdok na bagong convention center sa Ciudad de Naga, ginibo kasuudma. Regional Director kan Department of Tourism naging saro sa mga bisita. Ang detalya sa Likiri sa Santos. Igwang 5,000 seating capacity sa 3.26 hektaryang lote na ini sa Uptown Barangay Can Carolina, itutugdok ang Naga City Convention Center na ang groundbreaking ceremonies ginibunakan Biyernes. Narealisar ang proyektong edifisyo sa pagdisponer nin pondo ni Alcalde Nelson Legacion na positibong sinimbag ni Senador Joel Villanueva. Daita kaya ang mga arog kaining project. Bako lang ini, kadakol pa pong iba. Pero nangyayari dahil nagiging maparaan po kita. Especially Team Naga. Ining Naga City Convention Center, this project costs around 1 billion pesos. Pigkakarkulong kantidad 1 bilyong piso ang kabilugang proyekto, kabali na ang mga 4-lane roads na masugpon kan mga tinampo kan Maharlika Highway sa mga barangay sa lugar. Dahil pwede itong tinampo na 2 lanes lang. Magkakaproblema po kita kayan pag abot kan panahon. Kinakaipuhan, mas mahiwas. Personal na nag-atindir sa seremonya si Department of Tourism Regional Director RB Aguas na pigtawan doon ang kontribusyon kan Naga sa lado ng turismo. Number 1 po kaya when it comes to faith tourism. Na yung pilgrim natin, it's not only during September, it's year round. So ngayon na may convention center pa tayo, talagang this is an add-on. So magdalawa lang tayong convention in a year. That's kung we're targeting 5,000, that's plus 10,000 kaagad. Imposibleng dalawa lang na convention ang madadala natin yearly. Pigihiling na kan mga negosyante sa syudad ang positibong epekto kan convention center sa pangkabilugang ekonomiya. Sigun kay Engineer Emeterio Aman, na iyuman ang nagdonar kan tutugdokang lote, kaabang-abang ang mga mangyayari sa syudad. Mahilingon ta si multiplier effect kani. Mag-igdi sinda, mag-stay sinda 3-4 days sa Naga City, makarakan yan, ma-hotel yan, Airbnb. And so, itong mga satuyang establishments igdi, nakulaw na maray na oportunidad and additional income. And pag naglaog yan sa mga restaurants and hotels igdi, maikot ang ekonomiya kayan. Siyempre, sa food industry na lang, si satuyang mga supplier ning gulay, igdi sa may Carolina. So, di ba, kadakol kaya ning mga ngaipo, so mga pagkakan. So, si accommodation pa, so mga Airbnb. So, ma-encourage ta na mag-invest sa Airbnb. So, at the same time, promoting Naga City. Urog na kung mapapakarhay ang sistema sa convention center aron kan pagkakaigwanin bastanteng paradahan. Pagkakataon ini sigunman kay Robert Oviedo na urog pang makabangon ang mga negosyo nin akomodasyon siring kan hotel na nagsasapo pa kan epekto kan pandemya. Tsaka malaking bagay talaga itong na to. Mas may tatabaan kang prospect na maganda in the future. Mamateo naman kan mga residente asin sa radit na naghahanap buhay sa lugar ang epekto kan mga proyekto digdi. May mga event pa po, kaya po ang dakulang lugar, pwede duman. Then pag abot po kang kalamidad, pwede na naman po itong gamiton. Importante pong malay. Hindi sa moyang lugar. No? Zaro pa, mabibisto na pong marayan sa moyang lugar. Pagkatapos, si mga itong mga harang ni digding residente, baka man po makaralaw dyan ng trabaho man ng hararanin. Dakulang tabang, dagdag income, dagdag benepisyo sa mga tao, and dakulang man iyan sa syudad. Kumbaga, paghiwas kan sa iyang programa. Kung kukwentahon ang 20,000 pesos na gasto sa tulong aldaw na pagtiner, kan 5,000 na bisita para sa sarong convention, makakaguno tulos nin 100 milyones pesos ang Naga. Pero sigun ki Aguas, mas epektibong magigibo ini kung mapapakarhay man ang estado kan transportasyon, siring kan riles, trapiko, asin madagos na ang rehabilitasyon kan Naga Airport. I think we have to move faster
Kasi sabayan natin yung ibang mga probinsya at ibang rehiyon. Enot ng pig-asigurar ni legasyon, kukulibato ng gadnya sa Regional Development Council ang pagpakarhay Canaga Airport, urog ng yaon na ang pondo kaini puon pa taon 2016. Para saan nagangunyan, Riza Santos. Asin yan po ang kabilugan kan sa tuyong mga bareta sa Anaga Ngunyan News. Sangaran kan mga naging katuwang sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 Radyo natin Naga. Sangaran man kan lukan na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, kan sangguniang palunsod kanaga, asin man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, iniang sendong naging parabarita Roy San Ramon, mabalos kan sino pagantabay, maray na aga masunod na po sa tung aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikapinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipintakasing ko sa kagabsan, mga balaod, ikagaglalan, sarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabato. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-urgulyo sa kinatan sa gabos na panahon. Ikaw mamunan na. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ikapinangaran sa kahoy na mapusuhon, ngunyan ikaanstaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan, kitang mga nagenyong maurat na Bicolano, marhay ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ibang urgulyo sa kinatan sa gabos na panahon. Ikaw mamutan sa kung pag-iikutan sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan, kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, makukuran ng mga tao. Nagana, uswa pa,
Aramon. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 16 kan bulan na Disyembre taon 2023. Sa liwat, mag-iirimanan po kita digdi sa programang Satong Aramon. Na dadagog po kita mga tugang sa live nindo kaming naantabayanan sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Bicol Idol FM, as in 89.5 Radyo natin Naga, na dadalan man kita sa nin live sa ANN News official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangarang po kan sa muyang mga kaibanan, sa bilog na news team, kami po ang sa indong mga kaibanan, mga host ngunyan, digdi po sa Satong Aramon. Ako po si Roy San Ramon. Ako man po si Jason Yola. Ngunyan po mga tugang, may mga guest kita ngunyan. Ninhulita partner, kadagol kitang tutok karon. It's all about tourism. Pagkatapos itong Convention Center, Industrial Park na maabot ang panahon sa royan sa mga magiging Central Business District digdi po sa Ciudad de Naga. And yaon ngunyan ang satuyang mga guest, mga kaibanan niya ito ngunyan sa satuyang programa. Araw mo partner, ang satuyang guest ngunyan iyo si City Councilor Joe Perez, ang chairman po kan sa Koreang Palusod Committee on Tourism, asin man si Engineer Boy Aman, ang landowner, President kan Enjoy Realty and Development Corporation, ang nagdonar po kan luti kan na magiging site kan higanting Naga City Convention Center. Sir, good morning, Sir Joe. Sir Boy, Marinaga po sa Indo. Good morning, Roy and Jason. Okay. Good morning. Good morning, Roy. Good morning, Jason. And good morning, Engineer Boy. Okay. Liwat niya kung pag-gara sa indong mikropono para sa indong pagpaabot ni na halipot na patartara sa mga parantabay, mga paradalan po niya to. Sige. Maray na aga po sa Indo Gabos, kaibanan po niyan ang maiguson sa turismo. Nasa tuyang City Councilor Joe Per. Asin po, nakapasalamat man kami natang kami ng pagkakataon na maipaabot man sa Indo kung ano ang mga plano-plano naman na gibuhon duman sa Haciendas de Naga na ikaw nga ni Naga City Industrial Park, and yaw man duman itutulog ang Naga City Convention Center. Okay. Councilor Joe? Ako, Roy, it's an honor na kaibahan ko nga na aldaw si Engineer Boy Aman. Siya po ang nag-donate kang poko mas o menos 3 hectares na lote para po yung maging site kang sa tuyang proposed Naga City Convention Center. Asin lain pa kayan, siya man po ang initiator kang Naga Industrial Park na yaon man po giraray naka-locate duman po sa sayang Haciendas ni Naga. Ang duwa pong ini may kanya-kanyang objeto, particularmente ang Convention Center sa ngaraning turismo, asin ining Industrial Park sa ngaraning negosyo. Bako sana pong pating basang-basang na negosyo, kundi ini ang ma-attract po ng mga locators from national and international processing companies o mga iba-iba pang industriya na kaipuhan po ang mga skilled workers na yaonig di sa tuyang lugar. Siguro sa pagpadagos sa partner, kaya inutunan ko na si Councilor Joe. Ano ta kaipuhan ta ning Convention Center digdi sa Ciudad de Naga? Well, na kahit to nadadangdang ko na garo iyo na lang ini ang kulang digdi sa Ciudad de Naga. Ikaw nakitang ibang mga edipisyo pero iyo na lang ini ang kulang. Tama ba yun, Councilor? Tama yan. Actualmente haloy ito ng kaipuhan yan. Kundi ang problema baga kay ito ang pwesto sa inilalaag. Ang Convention Center per se bako lang na itong struktura. Kundi kaipuhan may halawig na parking space, asin may iba pang amenities. And ikadua, of course, sa kukuanon ang pondo. Ang local funds dahil po kaya yan. Kaya dahil sa higos kan sa tuyang alkalde, sa iyang expertise na makiulay po sa mga national government agencies, nakuata po si tamang pondo para dyan sa proyektong yan. Sa bagay, importante itong sabi mo na kung saan ilalaag. Tabaka kung saan lang ibugtak, maging white elephant. Lalo na itong mayong parking area. Parking space. And magayon pang location. Tayaon sa
sabihin tang nasa bitis kang Mount Isarog na kung saan yaon ang greenery, yaon ang preskong environment, harayo po sa ribok kan syudad. Tama. Aram mo po baga ang mga conventions, dahil man kaipuhan na yaon mismo yan sa Central Business District. Ayun na nga na yan, kaipuhan mo ang mahiwas na parking area. And then, of course, baka nga ni makaistorbo duman sa immediate na katakaning na negosyo. Kaya tamang-tama lang po na igdi sa daga po ni Engineer Boy Aman ang Sarong Convention Center na overlooking pati kang siyudad kang Naga na ma-appreciate po yan kan sa tuyang mga bisita sin partisipante na maghahali sa ibang lugar. Councilor, sa mga paglibot-libot nindo and ang pagkaarami nakaabot na kamo sa ibang lugar, tanaghiling kamo ni mga convention center style, mga nga pud kay mga design kan convention center. Sa mga naduban ng banindo, saan ba ini? Sa sentro ba kang sa mga CBD area ba o arog man kay niyo na garo green ang palibot? Ang example po ang Philippine International Convention Center. Yan po yan sa reclaimed area. Gustong sabihon, pigibo yan, planado po ang spacing, ang pag-utilize po kang daga. Kaya yaon dyan si bastanting kaipuhan na parking area, bastante man si kaipuhan na size kang sarong building, kang main building nila. Ang PICC, kuyan po yan, may mga puwera kang plenary hall, igwa pa po yan ng mga function rooms and itong exhibition rooms. Ining plenary ninda po, ang capacity kayan is 5,000 participants, which is equivalent duman sa Gigibontang Convention Center. Although may iba pa pong facilities within the PICC, ang hectareage po kayan is 7 hectares. Pero ang ang location niya nasa talagang ideal po talaga tayaon duman ang Cultural Center of the Philippines. Ang PICC ngani yaon pa duman ang hotel na 5-star hotel. And then hakani sa World Trade Center. Talagang planado si paka espasyo na duman. Pareho man kaning IMAX yaon man siya sa sarong design or assigned lugar sa sarong dakulaon na complex. Kaya araw po kayan ang sitwasyon tamanigdi na kita pigrayo po duman sa hustle and bustle of the city, tanganing dikit po ang disturbance duman sa normal na dalagan kang oral na pagbuhay. Thank you, Councilor Joe. Bago si Hapot Engineer Aman. Okay, Engineer Aman, siguro ikaw nang una si Primero. Ini tabi nga pag-construct kani yung Naga City Convention Center, may pinagsasabi na magamit kita ng green technology. Okay. Ano po ni yun itong mga nauuyon sa kapalibutan ang sistema kan pag-construct po? Tama po 'yan, although bako man kita ang nag-design kang convention center, pero nagtabang man lang kita duman sa mga concerns na dapat maipaabot man duman sa mga nag-design kaya ng mga engineers po sa mga architect, ang city government ang nag-design kayan. Pero nauuso na kaya ngunyan itong sinasabing green building. Pero kang green building itong green environment duman po mismo sa kuyan sa building na ito kang convention center. Pigiling ko so disenyo pighali duman sa prinsipyo na inot kung kaipuhan mo ng liwanag gamiton ta itong natural lighting. So para ma-minimize itong paggastos ning kuryente. Itong air conditioning unit mami-minimize mo kung maray ang flow kang durus palaog asin paluwas kang kuyan. Sa mga architectural design po pigo consider yan. Tangarig magayon ang flow kang durus sa laog. Ma-minimize naman yung air conditioning. So yan po ang mga pigihiling taigdi na disenyo kang building asin so mga renewable energy na pwedeng ma-integrate duman sa building mismo
Arog baga ngaya kung may available man lang so space for solar panels para so ibang requirement for electricity magamit. So saro pa po yan na kino-consider sa mga green building. Another one is itong, I don't know kung maray ang pagka-disenyo na nga itong rainwater baga himo kita kadtong rainwater harvesting so that pwede naman niyang gamiton sa sa mga pag-flush baga ngayon ng mga toilets so that ang ang ma-minimize ta na inot ito bagang flooding so mamimitigate ta na yan. So ini po ang mga prinsipyo kang green building. Alagad duman sa kapalibutan po kaya bago pa man kami nagdonar kang niyong site kang convention center, pinapractice mi na po itong itong prinsipyo na pick adapter mi, itong living in harmony with nature. Ang gusto kong sabihin kayan, duman po mismo sa Haciendas Dinaga, dakol ang open spaces. Daimipig disenyo iyan na durukutan ngaya ang mga harong, kundi more or less mga 50% open spaces talaga yan. Even more pa kasi kung may mga setbacks pa yan so mahiwas ang mga ang open spaces, lalong-lalo igwa kita dumaning golf course, 9-hole golf course, and then yung pagka-disenyo ka iyan, ang sabi kayan yung modern pagdisenyo kang mga komunidad, itong ide-disenyo mo siya para sa tao. Itong konsepto man na walkable community. May mga kanya-kanya po kayang konsepto sa urban planning. Araw ngayon kan sa Amerika, sa US, ang urban planning sa US is designed for cars actually. Tarakula ang tinampo, may mga distansya. Iba man po ang yang piga-adapter ngayon sa Europa. Sa Europa man, walkable community. So, ang mga harong niya, itong mga medium rise na, and then mixed use. Ang gusto sabihin kang mixed use, so harong mo na, ay si mga building mong i-construir, pwedeng ang ibaba commercial, ang ibang floor is residential or institutional. So nagigipong mixed use yan. So sa sarong lugar, pag walkable community kaya, ang sinasabi ko it is designed for people, and then dapat nga yaso naka-star within the community all things that they need is more or less walkable within 30 minutes. Reachable within 30 minutes. It's either by walking, by bike, or kung other means of pag-roam around lang kang mga tao na ma-minimize ta itong mga motor vehicles. So yan po ang ang konsepto mampig adapter ta duman sa pag-design ta kang sa Haciendas Dinaga, which includes now yung convention center and Naga City Industrial Park. Okay. Engineer, maipaaram ta lang po sa publiko kung taano ta ang pamilya Aman nagkagawa ng inspirasyon na magdonar ng lote para sa araw kaning proyekto. Ara mo po inot na inot, permi naman kitang nagtatabang sa lokal na gobyerno kang Naga, kung whoever man ang nakatukaw diyan. Pero po ining pagtukaw ni Mayor Nelson Legasyon, nahiling ta so sincero niyang obheto na really ma-improve yung Naga. Sa mga proyekto pong sa iyang gustong gibuhon, na-inspire ako ito bagang siya mismo ang nag-a-announce, igdi ngaya magibo kita ngaya ning bagong tinampo. Ma-widen ngaya kita kang tinampo igdi. Ang gustong sabihin, pag may mga road openings, ang nakikinabang po mismo so mga landowners. Yes. Pag inagihan kaya ang sarong property ning ning tinampo, automatic po yan nag-appreciate bilang sarong real estate brokers man and subdivision developer, nahiling ta po na pag may mga access road naglalangkaw talaga ang presyo kang and then mahiling mo sa iya si sinceridad na
ito bagang mayo siya mayong kombinasyon na itong ay bago nga ako magkagining tinampo sa mga amigo ko daw diyan pabarakalong ko na ning ko yan ining property sa iya mayo yan. Sincero siya, kakaulayon sa mga landowner, siya mismo ang nagkakaulay. And then kung mapupwede, pinapaliwanag na ma-appreciate ang property nindo. Although mababawasan ka mo kang tinampo, pero ma-appreciate yan. So ang direct pong nagbibenepisyo sa mga landowners. Siring man po sa mga development na arog kani. Kami po nagdonar ning 3 hektarya na para tugdukaning ning convention center. Pero po pigihiling ko man bilang sarong realtor man, makakatabang man ini sa pagrealisar kadtong development duman. Taara mo po ang Haciendas Dinaga is about 10 kilometers away from from CBD1. So, ini ma-accelerate inining development and it will also contribute duman sa pag-appreciate man kang property. Tayo ni po yaon duman mismo sa tahaw kang kang Haciendas Dinaga na mahiling taman kung ini ma-develop, siyempre may makaraag dyan ng mga business establishments. Magagaro give and take iniyo. Yes, give and take. O nagtao ka pero so appreciation of the property mababawi mo manggiramay. Correct. Dahil sa sincero ang lokal na gobyerno kang Naga, si Mayor Nelson asin ang Team Naga, pigmauta na i-offer ining location tangarig mahiling taman and being a member man kang Chamber of Commerce and Industry, nahiling ta na it will stimulate the local economy kang Naga. Kadakol po ang oportunidad na mabubukasan kung ang mga arog kaning development marirealisar sa laog kang Naga. Okay po. Balikan ko lang si Councilor Joe. Sir, pag-abot kang panahon, siguro kung mahaman na yan, mga 5 to 10 years siguro ini mangyayari kung sakasakali man, kung magpuna ang construction. Ano ang dadarahong kaining karahayan pag-abot sa turismo digdi sa Iring Convention Center. Saka itong iba pang ibubugtak na ba? As well as the NCIP itong Naga City Investment Park. Actually, sa hiling ko dahil nga na naabuton 10 years. Dahil abuton. Ang optimistic ang kalkulo ni Mayor na as soon as kung yaw natulos ang fundo, ngunyan yaw na igwa na kitang 100 million to start with. Right. And then sabi niya sa sunod na taon igwa na naman yung allocation. Kaya sa hiling ko within 2 years yaw na po ang functional na po ang satuyang convention center. And then ma-accelerate po si mga neighboring areas na tugdukan naman ng negosyo. Sa ngunyan lang ani baka dahil panindo aral. Sa kunya ni ang 7-Eleven malag na ning outlet sa Kararayan. Yan upland barangay yan na bako man na sentro, bako man na very ideal na site kumbaga sa negosyo, pero igwa na po sa mga nag-apply. Nagpapa-rezoning na tamalag silang 7-Eleven. Gustong sabihin ang negosyo is going to that area. And yun na nga ni, dakul po ang nag-anticipar kang magiging resulta kang Naga Industrial Park, which is meant for creating more jobs. Ang estimate nga ni Ken, in 3 years time, mga 10,000 ang sabi ni Mayor na new jobs. Pero sa tourism, ining convention center, yun na nga ni, sinabi ko kasubago na ini haloy-haloy na ining dapat nangyari. Kadakol pong magkondukta ng mga events, ng mga conferences igdi po sa syudad in such large number na mayo po sinang nakuang lugar na pagigibuhan kang sa indang okasyon. Halimbawa po ining may sarong grupo po ng mga pharmaceutical company na gustong maggibo kang national convention sa Naga. Then naging posible dahil hanggang 1,005 lang po o 1,000 lang ang sa tuyang may tataong espasyo for a convention hall. And kadakot pa pong iba, ang PCL naghahapot, kailan ba kami pupuntang Naga? Yun, mayo kami ma-offer na lugar because ang PCL, Philippine Councilors League, actually that is about in one setting mga 12,000 yan. Pero
may mga regional gatherings lang kaya. May mga regional gatherings aside from the annual. Ang mga regional, gusto sabihin, Luzon-wide, mga 5,000 yan, di kayang-kaya. Ang mga participants po, nagsasawa naman ng Manila na lang permi, Cebu na lang na permi. Gusto man nila magluwas. Iba man ang kakanon sa luwas, iba man si amenity sa luwas, iba man si karakter kang mga host. Mabubuot pati ang mga taga-probinsya, lalo na ang taga-naga. Kaya yan ang gustong ma-experience. Kaya po baga ang Department of Tourism, iwasin nang inapod na programang MICE, M-I-C-E, for meetings, incentives, conferences, and exhibitions. Yan ang pagpo-promote. Yan po ang magiging basic, magiging prime na programa kang Satuyang Convention Center. Pagyaon na po yan. So, nangangahulugan ng Satuyang Tourism Digdi, iyon na yan? Yun ang ma-accelerate, ma-boost kan Satuyang dati ng turismong appreciate ninda. Yun po yan ang matauning boost duman sa Satuyang mga existing resorts, sa Satuyang mga restaurants. And ang buhay kang mga real estate players hindi po sa syudad, because after the convention center, kadakol po kayan mairig din ng mga investors. Mahiling nila ang kamugtakan sa Naga. And it is the start of them thinking na mag-invest igdi sa Satuyang lugar. Okay. At yan, sa Satuyang pagbabalik, aaramonta ang partner ang development. Manood kay itong iba pang mga itong ibubugtak duman sa sa Enjoy Realty area, duman sa kataid kining convention center, itong Naga City Investment Park. Haciendas Dinaga. Haciendas Dinaga. Saka ihapot naman kay Engineer Aman, itong mga areas duman na identify niya ng pwedeng laganan ng investment kay itong mga bako lang sa city government kundi itong mga malaog sa siyudad Canaga. At yan po, maraman tayo sa tuyang pagbuelta. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasangigan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog kangalalan, sarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Naga na, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Naga na, uswa pa, magayon na syudad ko. Naga na, uswa pa, ipag-orgulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusugon. Ngunyan, ika ang staran, banwaan na nasasangigan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay ng mga tao. Naga na,
Okay, salamat Johnny and June. Ang unya po mga tuga, mabirta kita sa tuyang programa. Ihapot aki Engineer Aman, itong mga areas pa duman na pwedeng laugan ka mga investors, mga private investors, na araman nga hali sa ibang lugar na igwa nga yung araw ganing ilalag na convention center sa Naga. Gusto man nila maging player, gusto man nila pong magkaigwa ng investment sa Naga. Ano pong mga areas duman na pwedeng malagan nila? Sa mismo pong Haciendas de Naga, Pigmaster Plan taman iyan na parang garo township development. So, ang sinasabi ta duman, so konsepto taman duman, it is a place to learn, to live, to play, and work. So, down na po iyan duman ang konsepto. Kung sabihin, pag nag-start ka dyan sa lugar na iyan, it's a walkable community, dyan ka na, ang konsepto kaya na dyan ka na makakanood, so may eskwelahan dyan, dyan ka na matrabaho, dyan ka na ma-star, and dyan ka naman itong relaxation mo. So, yan po ang konsepto kang township development. So, ngunyan po, yung gabos na iyan, itong lugar kung saan ka matrabaho, yaon na nga ni po dyan conceptualize ta, itong Naga City Industrial Park. Pwera ka iyan, siyempre, kung igwana duman sa pigtao taman na tulong hektarya labi na kakagananing convention center, ito po ma-attract man ito ning mga mga matugdok na mga restaurants. May mga kaulay na nga ni akong gusto nang magpa-reserve ning area saka ning hotel. Accommodation, sir. Oo. So ito pong area ito, itong Naga City Industrial Park, 25 hectares ito. So kadakol pa po ang bakante taduman na pwedeng magbakal ning daga or mag-lease kung ang investor baga ngaya hali sa ibang nasyon. Makaagigdikan sa indang factory, arog kang mga Japanese, Koreans, na gustong magkaraagigdi halimbawa ning ning sa indang factory, igwa po kita dumaning area na pag foreigner kaya, lease lang iyan. Ang gigibunta kayan, 40% lang ang pwede kayang i-own as a corporation. So, igwa po kita dumang nasa 25 hectares na open. Manungod man po igdi sa may lugar kung saan located. Actually, just across the main road, just across kaya niya unduman itong convention center. Igwa pa po kita dyaning about 15 hectares na na open for for development na pwedeng tugdukan ning mga siring na development, hotels, itong mga restaurants. Pero po ang pigukwanta diyan, ang gusto talang mamantinir itong tamang zoning na siguro may dai kita matugot na maglampas ngayon ning 4-story ang mga itutugdok dyan na edifisyo. Ang gusto tanganing arugon, ito bagang mga walkable community sa Europe para magayon siya. And then may mga along the road saka within the periphery kang mga building, igwa kita ni mga maitatanom pa na mga kahoy. Puwera na katong dati may ng mga pigtaranom duman na ngunyang panahon na ini mga more or less 15 years old na sa mga kahoy duman. So yan po ang mga available. Mapuwera pa kaiyan, duman po, igwa kita dumaning 9-hole golf course, na ito po is about mga 23 hectares. So palibot kaiyan, pwede taman itong open man ito for sale na pwedeng kagananing arog man kaya na mixed use na housing units. 4-story man siguro, it's up to the sa mga bakal na ma-develop kayan. And then, ito man ang lugar para kung sa insinda ma-star yan lugar na yan. So may commercial, may residential, and then the place to play dumana po yan sa may clubhouse saka duman sa may golf course. So yan po. And then igwamang kita dumaning espasyo para sa mga institutional development. Kasi sa sarong township development may kaipuhan kita dyan, let's say, hospital, eskwelahan, itong mga institutional na component duman sa sarong township development. And as a matter of fact, igwa na man nga ni kitang pigdunar na kinagana na ngun yan, existing na itong police station duman. Igwa pa man kita ning lote na pigdunar man sa Bureau of Fire
para magkagmandumaning fire station because it's a component of township development. So yan po ang mga pigi-iskusarta duman na open pang maray, kadakol pang maray ang available na area for investment. Kadtong mga gustong mag-invest because in the future ang pigihiling ta it's another CBD kang naga na kumpleto and then wider ang mga tinampo and then as much as possible kung pwede itong mga ma-service dumaning kumbaga ning mga transport kung pwede nang magamit kadtong mga EV electronic vehicles tangarig ma-minimize ta itong pollution. Taara mo sa konsepto maning urban planning kung combustion engine ang ginagamit kang sarong behikulo, ang sarong behikulo dapat ngaya magtanom kang sampulong kahoy to neutralize the carbon emission kang sarong combustion engine vehicle. So yan po ang gusto tang balansihon duman. Tangarig, it will really be a walkable community, an environment friendly community itong lugar na ito kung saan ka ngani it is a place to work, live and play. Engineer, pwede kitong nabanggit mo pa. Siyempre may convention center, Iguaman Industrial Park. Pagkatapos kaya kang convention, naghaharap po sinda, masain na daw kita nga pagkatapos nga kaya ning urulay tang digdig, kita pagkatapos kaya ning meeting tang ini. Siyempre ang inisip nila, masain naman daw nga kita sunod tang dudumanan. Igwa bang naisip kayan ang hasyendas na maglag kita ning mga iba pang pwede nindang dumanan amenities o bakong amenities kundi garo itong ano nga pod kaya garo itong recreation pang pa-relax sa inda. Tanganin din sila magpararayo. Igwa po igwa kita dumaning area. Kadto nga ning pandemic igwa kita dumaning pig-develop na itong Pili Park Cafe you will be eating ngaya under the pili trees. And then duman po pigdi-develop takuta ito kaya lang inabot kita kadtong COVID nga ni igwa ako dumang garupig arog kuman sa kwan sa kang makaduman man kami sa Indonesia igwa ning treetop adventure pero ining sa tuya igdi may kaibana na na twist. Treetop adventure, you will be transferring from one tree to another tree but at the same time may pili picking. Free pili picking kasi ang mga kahoy duman pili trees. So ito po adventure ito na pwede kang magtilad. Yan. Pagkaguno mo magkalipat-lipat ka ngayon, may bag ka. Pagbaba mo pwede kang magtilad-tilad ng pili. Kung sa Amerika may apple picking, igdi sa to magkakaigwang pili picking. So unique yan igdi sa Naga. And then igwa kita dumang pig-develop na itong pili shake. So saro yan sa mga delicacies bagang pigahanap sa sarong lugar. Puwira kang igwa kitang yung kinalas igdi so taro po yan sa mga pwedeng igwa man kita duman pigdi-develop kadto nga ni pinuknan mina itong mga horseback riding. Within the community kaya kadtong haciendas din Naga ang konsepto mi duman is ibalik baga itong kalesa ride. Igwa po kami duman yun yan pigaatama na nasa 26 na kabayo. Pig-develop mi, pigpapadakol mi, pig-training mi na. Tangan rin itong mga horse ride, aside from horseback riding later on, itong mga horse rides, lalong-lalo ang kalesa, kung gusto kang mag-ikot ngaya, duman sa community, magamit ka ning kalesa. Kaming mga senior citizen, inabutan mo yung mga kalesang iyan, nagbabiyahe sa mga barangay igdi sa Naga, pag-eskwela. Mayong sa pag-eskwela, bako pagkadto mga tricycle saka jeep, ang kadakol pagkadto is kalesa. So, yan po ang gusto tang ibalik sa Naga na itong garumay old Naga duman within haciendas din Naga. Another one is itong pag-iisip mi duman na na pick and pay na konsepto ning kung gusto mo ngayang magbakal or magluto ning mga organic vegetables and hopefully baka makahimo man gamit kadtong babarabanwitan mo ning hito or ning tilapia tapos na organic. So bako lang po itong mga ma-attender ning convention ang pwedeng magduman kundi ang
ang pangiturugan mi duman is weekend market, ano, na pwede kang magduman pag weekend, ikaw mismo ang maguno kan sa imong mga gulay, preskong gulay na mayong ano to, organic ang pag-raise kayan, mayong mga fertilizer saka itong kuyan, organic, chemical fertilizer saka itong mga chemicals na pang-spray. Tangarig pong itong pampalawig ning buhayan, ano, mayong contamination ning ano to, ning mga araw kaya na ano yan, mga chemical sa tuyang kinakakan. Golf course. Yan, another one po is itong golf course and other yung amenities duman, nagkaplano man kitang magkaagduman katong para sa mga team building, ano. Igwa nga po kita duman, i-activate mi giraray duman, igwa kami dumang wall climbing, igwa kami dumaning rappelling, igwa kami dumaning ano to, ning itong mga amazing race. Di ba nagplano ka na katong engineer mag-ibon zoo? Medyo magastos ang pagmantener, pero hilingon tagiraray kung possible. Nagkatama na kami kadto ning ostrich, ning kuan, so pero hilingon ta su mga pwede baga na pwede mang unique duman sa lugar na ito. Councilor Joe, garo aros parehas ang hapot ko. Igwa na, alimbawa, pag-abot kang panon, igwa na kita kayan, sa Sendas Dinaga, igwa na kitang Naga City Industrial Park, nahamana itong sa tuyang convention center. Ano ang mga i-offerta na naman duman sa mga nagdidirigdi? Digdi sa Syudad Dinaga, pag-abot sa turismo na pwede nindang madumanan. Sa Ilingtak. Ano ang ang saro ining pag-develop kaning mga pasalubong products. Ining pili delicacies. Pati ining abo. Kada ko lang naghahanap kang abo sa itong biti. Kada ko lang mga bisita, lalo na sa Katagalugan, naghahanap sinda kay itong biti sa abo. Tama yan duman sa inda. Mas mahal pang kilo kang biti. Pero ang sarong kilo man, dako lang naman ta magianon sa namo ba. And then of course, ang saro bagang attraction kang Naga inihong sa tuyang kultura. Okay. May plano po si Mayor na i-boost ang Naga, itong Heritage District kang Naga. Tangani pong mainganyarta ang mga historians, mga estudyante, as in mga foreign tourists to learn more about Hispanic Naga. And dyan po, sa parting nganing talagang yan sa Carolina, si mga kataray dyan, pasiring panikwason, kadakol po pong pwedeng gibuhon dyan. Halimbawa, ang trekking, pwedeng ma-develop dyan as a commercial what's this? As a commercial activity. Igwa pati kita dyan ng hot spring para sa mga senior citizen, saka itong mga paragal sa biyahe. And then also po baga dyan si mga sakadit na kakanan. And may mga kataid naman pati si Boy Aman na na-inspire niya na maglagman ng sariling mga farms. May farm nga ni baga si Councilor Omar, hakanilang dyan sa vicinity ni Boy. And ining trekking, safe na trekking, kay puan talaga ma-develop ini, katabang ta ang DNR. Iyo po yan ang aram nindo. Ang nagdadyan sa El Nido, bako man lang tubig dagat ang lamag ninda. Kundi pati itong walking and trekking duman sa mga mga bukid. Pati dyan sa Palawan. Igdi may offer po yan. Igwa kitang Mount Isarog na bako lang pating saro ang waterfalls dyan. Kaya po lang talaga ang intervention kang gobyerno. Tanganing maingganyan po si mga private capitalists. Ang gobyerno ang ma-provide ng access, ng tinampo, saka ang gobyerno ang ma-provide ng security. Kaya po yan dyan sa lugar na yan. And ini pong nag-uuso na po sa Naga. Ining pinunan man ni Boy na township concept. Correct. Pag pinunan lang kang mass housing ni kang mga bilyar, ngunyan township nang iniisip ninta. Yaon sa may Kararayan. And then igwaman urban based township kang PhilInvest.
yan po gabos yan pinuna ni Boy Aman. Pigkukurupyan ng unyang kang mga investors from Manila. Oo. Iyo, data ba una ang township maabot na igdi sa Naga. Correct. Oo. Na iyo ang trend ko niyan sa Manila. Kundi yaon sinda ang pagkakaiba at ang township ninda yaon sa urban center. Kita igwa pa kita ning upland development na yaon si mga natural na kahoy, yaon si natural environment. But the concept of township is already here. Yan sinyal po yan ng paglaog kang mga iba-ibang negosyo. Tang township po is a mixed-use environment. Nadakol po ng klaseng negosyante. Pero kang mga call centers, shopping, yaon dyan. Yaon dyan ang leisure. And nag-aabot na po baga sa punto na ang mga taga Manila nagbabakal ng properties sa mga probinsya. Tangani pag dumaninda, may sadiri na silang lugar. Yan po ang ginigibo ko niyan sa Tagaytay. Kung if you are observant, ang kadaklang ng mga taga-Tagaytay, mga taga Makati, mga taga Forbes, taga Magallanes, si mga mayayaman sa Manila, Iyan nagdidyan. Yan sa Tagaytay. So pwede mangyari man yan digdi sa tuya. And Tagaytay, nagbibenepisyo in terms of businessman. Sila naman nagpo-provide ng business. Sila nagpo-provide ng services. But the money is pouring in from the rich enclaves in Manila na nag-abot sa Tagaytay. Kaya baga, mayaman ang unya na syudad ang Tagaytay. Kesa duman sa ibang... Kato ang aram talang kayan, Talbol kayo, no? Oo. Ngunyan, iba na. Iyo. Okay. Bueno, kadakol pa kitang gustong iapot pero medyo tika po na kita sa oras. Siguro mga panghuring patara-tara, mga gustong ipaabot sa tuyang mga nagaantabay ngunyan sa tuyang online and mga nagaantabay ngunyan sa radyo. Si hagadan taning mga pahayag, si inutunta si Engineer Boy Aman kan Haciendas Dinaga. Engineer, baka may gusto ka pang sabihon sa mga nagdadawong sa tuyang ngunyan. Ay po, pigiin kami narta itong mga bako lang si mga taga-Naga, taga-Kamsur. Kadakol po kayang magiging oportunidad digdi. Pag yaon na itong convention center, yaon na ang turismo kayan dyan, ang sarong area na dapat ma-develop ta is itong sa health and wellness baga. Sana maka-develop kita kayan. Yung halimbawa, hilot magaraw. Correct. Specialty man ngayon na massage kung maigdi ka mo sa Naga. So, saro po yan. Another one is kung konsepto ko inikadto kaya lang dai ko na realize ito bagang kung pwede bagang igwamang kita ning river ride na itong Garo Pagoda because river cruise. Nara mo po diyan kaya sa Bicol River pwede diyang gibuhan na ito bagang kung hilingon ta kampanahon ay pagkada piyesta may pagoda. Pero allowed magsakay ang mga babae sa pagoda. Tabaka. So kung may similar, I don't know kung if may conflict ini sa religious concern. Pag summer allowed na ang mga babae. Oo, baka pwedeng pwede na. magibo kita nitong kumbaga regular na cruise ngaya yang malumas hanggang sa may balunggay tapos mabalik naman ngaya. Pagpabalik mo may ma-serve ka ngayon ng lunch or a dinner, di ba? So, yan po ang mga pwedeng i-develop igdi pa sa Naga. And then kung ano pang ibang mga mga pwedeng maka-attract duman sa mabisita man igdi sa tuta. Ara mo po arog sa kuya. 5 ang piga-atindirang kong mga convention sa professional convention. Sawa naman Davao, Cebu. Sawa nga naman naghahanap kita ni mga bagong lugar na gusto mo mang i-explore. Sa haloy na panahon kadakol pa man itong mga professional anday nakakaigdi sa Bicol. So kung ma-develop po ining mga areas na ini siguro dakulaon na magiging tabang sa ekonomiya kang lokal na gobyerno kang Naga asing kang Kamsur. Okay. Councilor Joe. Primero as public servants nagpapasalamat kami sa mga Nagenyo dahil pinapahiling ninda ang sa indang trust and confidence sa liderato kang syudad. Iyo po yan ang sarong ingrediente kung taano successful ang mga lakaw ni Mayor. May acceptability po ang mga tao.
And sa pag-develop po kang sa tuyang turismo, yaon na po ang sa tuyang turismo pero kaipuan pang iangat. And may mga kaipuan pang itang facilities. Kabali na nga ni ang ginigibo ni Mayor na Esplanade saka Recreation Center sa may Bicol River, diyan sa may Mabulo. And I am also rooting for the full rehabilitation, at least initially, kang Naga to Legazpi commuter train service until Sipokot. Ang Naga po, sayang, shopping center kita, kundi ang problemang saro, ang transportasyon, ang traffic. Pero kung may PNR kita na on a regular basis, na mahali sindang Legazpi, aga, masaod igdi sa Naga, makakabalik lang sinda pagkamanggi sa Manila. In the same manner na ang mga taga-Naga man na gusto man mag-shopping sa Legazpi o gusto magkakanduman, makakabalik pagkamanggi. That is domestic tourism. And eventually, mainganyar po si mga bisitang hali sa Manila na ang tuyo Naga, pero madali silang makapaligaspi by simply a train ride na traffic free, accident free. Iyo po yan ang mga kaipuan ng mga basic na facilities and utilities na kaipuan po kang siyudad kang Naga. And then we have developed this character na hospitable kita, na maintain tayan, na sustain tayan, saka mabubuot. And secondly, na-upgrade na po ang health services. Aside from Bicol Medical Center na para duman sa mga kasakaditan o para duman sa mga hali sa mga munisipyo, ikaw na po kita ng Naga City General Hospital. Step by step, magiging kompleto po ang bawat department kayan, from major operations to other primary services. Bako lang ng community hospital, kundi talaga general hospital. And ang Naga po, dahil nagkukusog po ang partnership sa mga university. Arog kang Ateneo de Naga, arog kang UNC, arog kang Biskas. Sa pag-develop po kang mga estudyante, pag-prepare kang estudyante sa mga tamang lalaugan nidang trabaho. Ngunyan na may industrial center kita, may partnership po ang siyudad kang Naga sa tulong eskwelahan na yan, na i-develop itong mga bagong skilled work and itong mga artificial intelligence oriented industry. Kaya po prepare po ang mga estudyante para maging future technocrats and laborers diyan po sa Naga Industrial Park. Holistic po ang satuyang collaboration sa gabos na aspeto, sa gabos na sektor na kamiyembro po, kabali po sa pangiturugan po kang satuyang siyudad. Okay. Thank you. Thank you very much sa Councilor Joe. Mabalos po sa satuyang mga guests si Engineer Boy Aman. Siya po ang landowner, president kang Enjoy Realty and Development Corporation. And pasalamatan to sa nagdonar ning 3 hectares na daga sa alam mo, garuman sa pigdonar sa mga taga-Naga, no? Arogening mga gesture, ano? And mabalos pong maray sa paunra na makaulay mi and makapaghiras po sa tayong mga taga-Naga sa mga programa kang syudad. Siringman si Councilor Joe Perez. Councilor, salamat na maray sa pag-attender po. Pleasure. Maski may session ka, nag-attender ka sa mga programa. Sige. Mabalos na maray sa tayong mga guest. Sa pangaran po kasamuya mga nakaibanan sa technical, sa pangaran man po kan sa tuya ni Mayor Nelson Ligason, Vice Mayor Nene Diasis, ang guniang panlungsod Kanaga asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team. Kami po ang sa indong mga nakaibanan. Ang sa indong linggo, Jason Yola po. Ako man po si Roy San Ramon, Mabalos, Marinaga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang
Naga Ngunyan.